Good morning. Bai tongbai kaham da tongbai norok. Ang rok kaham no. Hingke norok bo kaham tongbai tamni khe ang tai video upload khai manglak. Mane hain khai no. Mane tai vlog khai manglak. Tamni khe sini exam cheng sinai. 21 tarik theke, 21 tarik khna wng tongkha. Hingke bagwi no porikha. Hingke aswkno sanai norok kaham tongbaidi. Tongbaidi tei video no nai tongdi tei support khai tongdi. O hai khe tabuk teibo support chwng bwskango teibo support kwbangma nang chwng hai khe support khai tong norok. Hingke ang bo sini porikha rok paikhe vlog video khainai. Hingke porikha kwrwi phano ek dui tin ta haino nokhorwi no hingke porikha tong mane ang vlog video khaimaya khe dino ekta je kunu video to nokhornai nokhornai nokhaya wngya hingke abono norok kaham tongbaidi hingke tai sini channel norok sini Double R1 channel family no norok kotor khaidi hingke nong support bai nong support nango ta aswkno hingke hambai tata.